ya kudi baji kudi usauga kudi labe nanga solo la ledesi ya odija shirugu goju yena baji nanga kadi zonya disa suri jani kumboro bagadi kulinji mwela nanga wanu go kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga hata mzile diyo buburi yani kulinji tikudalila inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kuti usauga kulilabe nanga solola ledesi ya odija yena banji nanga ngadi zonya disa suri jani kumboro bagadi kulinji mwela nanga wanu go kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga hata mzile diyo buburi yani kulinji tikudalila inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kuti usauga kulilabe nanga solola ledesi ya odija shirugu goju yena banji nanga ngadi zonya disa suri jani kumboro bagadi kulinji mwela nanga wanu go kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga hata mzile diyo buburi yani kulinji tikudalila inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kudi usauga kulilabe nanga solola ledesi ya odija shirugu goju yena banji nanga ngadi zonya disa suri jani kumboro bagadi kulinji mwela nanga wanu go kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga hata mzile diyo buburi yani kulinji tikudalila inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kudi usauga kulilabe nanga solola ledesi ya odija shirugu goju yena banji nanga ngadi zonya disa suri jani
redio kukuliyani okuliji tikudalira inu okuliji. Lero ndi pa 29 April 2026. Dzina langa ndine Vayana Chunga kulandirani ku programu inanso ya Kulinji. Kulinji ameneyi ndiomaliza sabata lino, ndipo lero sindili ndekha, ndili ndi nzanga Innocent Mphongolo amenenso ali mkonzi wa programu iyi isiku la lero. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwe Vayana. Inenso ndadzuka bwino. Tisanayambe nkhani imene tabwerera pano, ndimafuna ndingofunsa kuti kodi anduna a energy and mining anatifotokozera kuti lachiwiri kukhala ngambwe. Iweyo pamene mabwera kuno ngambwe amene wakumana naye? Ndinene dzulo ndapita nyumba cha mateni koloko usiku kusaka mafuta. Yeah, so dzulo ndi Tuesday limene ngambwe chamanenedwa, koma at the moment I think ngambwe isakuoneka. Pati kutinene ku plant ya kuno, I think komwe timachokera ndikamaenda mulima fueling station iwe sunadusa penipeni nditu planta ya mweni wadusa nditu ma filling station na miwawa wazadusa kenaka ina pa ujene hapo pali Sims paka ndodokona shopo pale pachali kwa mbili kuzafika mpaka na highway kuenda highway apa pa Christwiki alipo angapo akudutsa pole mosemo muli dry koma opposite Kuhet Sports Complex pamene paja malaini magalimoto akufika kumene moti ino amene mukumva muthamangira pene paja leto ukakhala nawo pa queue pamene pokhanga ngambwe akupezeka akutira. Yes, agoyamba ndiye tiona titumiza tolankhani athu monga tidalonjezera malo osiyanasiyana ndipo tikhala tikukupasirani pawayereso mwene ya Times kuti anthu adziwe kuti ngambwe uja akuteka kapena ayi. Koma lero tukamba na nkhani yokhuzana ndi mining kapena kuti migodi titerete ntchito za migodi. Ntchito za migodi zimadabwisa ku Malawi chifukwa pena kumadabwa kuti ati golide ku Malawi konkuno anthu akumba golide mene tikuvutikira ku golide wa mafuta malonda afoja ndiye tikuchedwa pati ndi golide ndi kumva kuli miyala kuno rutayero kuli chani miyala ya mbiri imene imakambidwa koma mpaka pano palibe zinthu zogwirika kwenikweni zimene tinganene kuti ngati dziko tikupindula nazo. Kuseli kumamva kuti anzathu to Reserve Bank akuti amagula golide makosana mumagula bwanji chimachitika ndi chani kuti kuti so pali zinthu zambiri zimene zimaoneka ngati kuti sitimamvesesa nkhani ya migodi ndipo awawamo kuti ama license kuti ndi ndani kwenikweni ndipo ena kuti afuna apanga upgrade ma license awo akuti amunati pasama license oti zikumba amene wakuti anapatsidwa license ngati kaya small scale mine ndiye kuti miyala nayo kumene koko ndi ambiri kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ndemu apatsa bwanji license yaing'ono ndekuti mwina it means kuti that's what I meant. No, we're on the same page. Mafuna nena kuti anthu ena afuna upgrading ya license yawo kunena kuti license inja ing'ono memwe tipasa tifuna ndithu ikhale tizithopanga maybe bigger quantities ndi zinazoterozo ndiye pali chisinsi nkhani ya mining imakhala ndi chisinsi chodabwisa Innocent yonena tumanguzi kuti mwati chikuchitika ndi chani. We don't understand what goes on around mining. Tiyamikire kuti masiku ano bola mwina kuchokera kusiyana ndikale koma it's still not enough. Ndikusire iwe ngati mkonzi wa programu ye msiku la lero kuti unafufuza kwa peza zotani zimene tikambirana msiku la lero. Mwina kungopereka background kwa Malawi unena kuti titaona dziko kuti foja chani sizikuyenda bwino timayang'ana njira zina zonena tizithandize dziko lino kuti chuma chizita bwino. Imodzi mwa njira imene inapezeka ndi mining tourism ngati njira zina zimene zikhoza kuthandiza kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za chuma. Nawo nkhani za migodi tikumbukire mbuyo mukunachitika kauniuni kunayenda ndege dziko lonse la Malawi pena paliponse kumayang'ana kuti kodi mdziko muno nkhani yokhudza miyala ya mtengo wapatali ndi yotani. Akafukufuku amene uja zotsatira zake sizinatuluke sitimadziwa kuti miyala imene ikupezeka pati ndi pati. So posakhalitsa apadayamba kumva zinthu zosiyanasiyana yakukasiya ku rutile komanso kanga nkundi ku rare earth mukapita
kugaya kuphalombe kuli mkango chani kuli maujeni angapo amene kukuchitika nkhani za migodi akayerekera yatsekulidwanso zinthu zimenezo amalawi amangomva komano kuti akhale pansi amve bwinobwino kuti mamayina amene wawa akutipindulira motani zimakhala zinthu zovutirapo sitimadziwa bwinobwino kuti kodi zinthu zimenezi zimayenda bwanji. If you remember wayana boma la achakwera anachita kuima pa podium munthu kunena kuti kuli zinsisi ku mining head of state kupeza kuti alibe information iso yokwanira pa nkhani yokhudza miyala ya mtengo wapatali. So zimenezo zimadabwitsa kuti kodi kwenikweni chimene tikufuna kupanga achieve ndi chani. Tili ndi migodi ingati timapeza ndalama zingati kuchokera ku migodi imeneyi zomwe makamba pompa za gold kuti yanziko muno anthu amagulitsa gold reserve bank ikugula gold kodi yagula gold ochuluka bwanji value yake ndi chani zinthu ngati zonsezo sitimadziwa. And by the way ukamba nkhani ya reserve bank dziko lilonse makhala ndi ma gold reserves mwina ena samadziwa kuti so Malawi so ali ndi gold wake amene amasungidwa ndi reserve bank ndakuti tamba kumugulisa reserve gold yo nanga sitavutika kwambiri nkhani ya forex ndayamba kumugulisa pang'ono kuti mwina athandizire kusokerera mavuto athu a forex. So even on that one yes. You wonder kuti kodi nkhani ya reserve bank kugulisa golide kodi ndi nkhani so ya chitetezo cha dziko kuti simunga azonkhanga ti malonda amphanga kuti simunga auza Malawi ma quantities kapena ndalama zimene tapeza kapena reserve bank ikafika nkhani yotiululira kapena kuti zindikukauza anthu nkhani yokhuzana ndi gold trade and gold reserves how accountable can they be to the nation anthu adziwe chani ndipo ndiziti mwina zimene angathe kusunga kati zisensi za ziko. Yeah, I think pamene poposo ndiye pali nkhani yayikulu because the reserve bank imakhala kuti ndi ya Malawi. Chilichonse chimene reserve bank ikupanga on behalf of Malawians yasiyana ndi mwina ngati ku US it's a separate and entity imabayo kha imene imayang'anidwa ndi anthu ena koma kunoko reserve bank ndi ya boma. So gold amene ali kumeneko ndi wa boma tikamati wa boma tingonati ndi wa Malawi chifukwa boma ndi ifeyo. So ngati ifeyo sitikudziwa kuti tindi kuledo ochuluka moti mwakhalapo ndino boma ine ndi boma ndili ndi gold limene lisakuziwa za gold muziko lachi. So zinthu ngati zimene zozo ndi zinthu mwina zimene ndimaona ngati kuti bwanji zimene zitizikambirane kuti kodi zimayenda bwanji mwina nkutheka tingoyankhula sitikudziwa kuti malamulo amayenda bwanji. Kuli chinthu china amati sovereign fund kumene kumayenera kuziyikidwa ndalama zimene zikupangidwa kuchokera ku malonda a miyala ya mtengo wapatali. Ndalama zimene zikhala kumeneko zizitumikira Malawi kodi kumeneko kuli chani zimaoneka ngati nzovutira. Tayankhula kwa kanthawi Innocent pano tiitane alendo athu olemekezeka amene tinawo mpulogalamu iyi. Poyamba tili ndi Dr. Glenn Malunga amene ndi mining and energy expert. Kenaka tili ndi Sylvester Namiwa amene ndochokera ku bungwe lija la SIDED tingoti ndi civil society leader ndipo ndi munthu mmodzi ndithu amene has gotten a lot of respect you know over the last few years kuyankhulira ndithu mosaopa Malawi pa nkhani zosiyanasiyana. Ndiye pano bwanji tipereke moni kwa alendo athu amene tiyambe ndi Dr. Glenn Malunga. Mwadzuka bwanji Malunga? Hello Malunga, mukundimva? Kangara Malunga sakundimva. Tiyese Anamiwa Sylvester Namiwa kusided. Mwadzuka bwanji? Nawonso kalangati sakumveka koma ndikhulupirira kuti nyamata wantali woyera nkosi akhala akuthamanga ndamuona kale wambaka kuthamanga kuti lendo athu amene timvenso upangiri wawo ndemanga zawo ndi zimene iwo akudziwa pa nkhani imeneyi ya lero tingokumbusana kuti ndi lachitatu pa 29 April 2026 ndipo lero tukamba nkhani ya ntchito za migodi. Dr. Glenn Malunga, mukundimva? Pamene ponso khangati si kugwira akuthamanganso kuti apite
Tikaso ndi atulankhani athu lero tindi Bernard Muhoni kumzuzu tiso ndi Gresham Gama agamawa ndikhulupira kuti ali kumlanje koma Innocent Chunga metimene khala naye lero akuti sakupeza bwino malungo. Get well soon Innocent, tikufunira ndithu kuti kuchira mwansanga. So tikhala ndi Gresham Gama komanso Bernard Muhoni program yathu ya lero. Kumbukirani Monday, Tuesday, Wednesday timakupasirani kulinji pompano pa wireless ya Times. Wazuka bwanji kulinji ndakata ziredio kuburiyani kulinji tikudalira ino kulinji apa nduza kuti khanga alendo aja khanga ti afika sopano. Dr. Glenn Malunga mwadzuka bwanji? Ayi ndithu sakumvekabe. Dr. Glenn Malunga. Tiesa Sylvester Namiwa. Ndazuka ino mazuka bwanji. Aha, anamiwa tikuamva sopano. Ayi ife tadzuka bwino. Tiese Dr. Glenn Malunga mukundimva sopano? Amalunga okhanga tikuti ndemuna zativutirapo koma chifukwa cha nthawi tingopitirira tiyambe ndi inu Sylvester Namiwa kuti kodi ntchito ya migodi kodi imativuta pati ngati dziko? Zukhanga tikuti koyambirira nkhani timakhanga titima izizimukira. Nkhani ya migodi tinayizizimukira chifukwa chokuti mbuyo monsemu timauzidwa ndipo timakhulupirira kuti chuma chathu chili munthaka akukatanthauza ulimi. Nkhani za migodi zinali kwa nthawi yayitali zoti timakhulupirira kuti mdziko muno miyala mulibe. Kufikira anthu ena atationa atatithandizira kuona kuti yayi miyalayo tu ilipo. Ndi zikuoneka kuti tinayamba ntchito iyi tikalipo kenaka tayiyamba kenaka ndipuma kenaka pabwera jera. Koma vuto sopano lavuta pamalawi pandiona kuti ife amalawi eni ake tilibe chidwi pa zinthu zofunikira. Zomwe kuthandiza dziko lino komanso kuthandiza miyoyo yathu. Chinthu chachiwiri anthu amene amatigwirira ntchito motitumikira ngati kundale komanso mboma mipando ikuluikulu amakhala anthu adyera. Anthu amene sasamala azofuna za dziko lino amapanga azofuna za iwowo. Ndiye pakabwera mpata ngati umenewu amayamba ikayi kuyang'ana kuti kodi ineyo ndipindulanji apa. Asanayambe kufufuza kuti kodi dziko lipindulanji. Ndifake tumamva zinthu zomvetsa chisoni zoti sizingachitike kwina kulikonse zimachitika kuno ku Malawi. Nkhani imene ndabwerera mawu muno ndiomvetsa chisoni kulenda kuti nyala ya mtengo wapatali kuchuluka kwace kumene kuchakoka ngankunde kubalaka simungayelekeze ndi kwina kulikonse pa dziko lonse lapansi. Koma nzomvetsa chisoni kuti anthu anakhala anthu amene akugwira ntchito malo mwa Malawi iwonso ndi Malawi ndi kupanga zinthu zonda kuti amenewa ati apase license yaying'ono nchonenge kuti ati azigulisa miyala ija pang'ono akagulisa atolere ndalama akatolera ndalama akapemphe license yayikulu. Ndiye tonse tikudziwa kunena kuti malinga ndi malamulo a migodi amene tikugwisa ntchito mdziko muno kampani mukayipasa license yaying'ono anthu akumene kosapindula boma silingakhale ndi ija amati equity. Ndiye amanena kuti lamulo lililonse limene silikutumikira anthu lamulo ndi loyipa. Ndimaganiza kuti patakali panopa mwina tichite kuti khazikise ndondo parliament yasopano itani amati emergency parliament extraordinary ikakumane ikaunikenso malamulo athu a migodi mdziko muno. Chifukwa chani ndikwamba zimenezi msogolo wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika adapereka chigamulo kunena kuti nyala isatulusidwe isanakonzedwe kapena asanayipange value addition. Zikuoneka kuti chigamulo chimenechi chagwira kwa Malawi wokha kapena anthu ang'ono amene amapanga miyala ing'ono. Kampani zazikulu ngati iyi imene ikupanga ya Australia mpaka na pano akumatengabe zinthu chana amatumiza. Ndiye mwazifunsa kuti kodi ndi lamulo lanji loti lizingogwira ntchito kwa nzika Malawi eni yake mwango aphinja anthu ena kumakhala pa mtendere. Ngati idi ndi malamulo ngati idi si anthu ndiye kufunika kuti ife tikaunikenso lamulo limeneli. Chinthu chachiwiri nchonena kuti mukayang'anisisa bwinobwino muyang'anise kukayerekera muyang'anire kakangunde muyang'ane kukasiyako muona kuti izimafanana ndi ngati kuti makolo aphika nkuku alikazingira bwino ndiye munthu ena wabwera pa window ndi switi ndikumuuza mwana kuti mwana iwe tanyamula mpotowo undipasire ndikupasa switi. Mwana uja ngunyamuladi mpoto ndikupereka kwa anthu mwakadya nyama ya nkhuku uko pamene banja ligona njala chifukwa chokuti mwana wapanga chiganizo.
sizimapanga sensi kunena kuti mmene zilili kwa kangangunde kwa kunena kuti ayamba ka license kakang'ono azipanga pang'ono natolera ndalama kenaka azafike full throttle apasi license yayikulu kusukwana kuti ngati ziko ifeyo sitingatolere ndalama kunena kuti malo zimene akupanga iwowo akampani ya ku Australia zizipanga ndife tikuvuta pake posera pomba tinawuzidwa kuti ku pension fund kuli ndalama zimene zangokhala 1.3 trillion kodi sitingatenge ndalama zimene zijazo ndikupanga invest now ngati ili nkhani ya expertise tingapange advertise tiitanise anthu oti ntchito yakuiziwa tialembe ntchito tapase ma key performance areas kutakuluakulu mkodi wathu nawo ino ndalama zanu tizikupasani chonchi koma ifeyo pakutapa chaka tifuna tizipindula chonchi tikutivuta ndi chani kuti tipange nkhani yake kumabwerera kudya kudyera kunena kuti anthu amene makhala mwayi woti akambirane za migodi sakamba za inu ndine amakamba za iwo ndi ana awo ndi mabanja awo ifeyo yake kunja kwa anthu amatiseka timakhala ngati ndikulona kuti tonse tikugona ndikuti palibe chimene tikudziwa pamene tikalilecho ndi university zoti zatha 60 years kodi anthu amene amaphunzira university manager ali kuti ndikuyimiseni pamenepo chifukwa ndi mwalasa ndimafuna kuti fundo zanuzo tizisatire mwalongosolo imodzimodzi poyamba munazakamba nkhani ya chidwi kuti amalawi ife tilibe chidwi pa zinthu zimene zimakhala zofunikira funso langa ndotena kuti mukuona ngati zimene zili chonchi chifukwa chani chifukwa munthu utakhala toli pakhomo pako ukumva kunena kuti usiku kukuphwanyidwa ku kitchen I'm sure ngati bambo wa nyumba ngati mayi wa nyumba mudzuka kunena kuti kodi kitchen kuli chani koma ife timakhala ngati kuti munthu amene ali nyumba tikumva kuti anthu akuchosa malata koma tilipize kudya mandasi malata akuchosedwa pakhomo mukuona ngati zimene zimachokera pati why are we so aloof when it comes to issues of national dialogue and importance zimene zimatipweteka ndi nkhani zoti zaboma tilika mtima kaja koma ngoyang'anira mtima lino kuti chilichonse boma liyenga kuti lipangire ndiyeno timangodikira kuti anthu aja pange ife azatipase product yomali ifake ndimakonda kunena kuti palibe munthu amene abwere azatukule dziko lino opanda ife chilichonse chimene chimapezeka ndalama mdziko muno palibe ndalama ya boma chifukwa ndalama imene timachula kuti ndi ya boma imabwera patatu imabwera ngati misonkho kuchokera ku MRA imene ino ndine ndi amene akutimvira pano timasonkherana pamodzi nkuyinjika pamodzi amalandira nda MRA ndikuyitenga kuipitisa ku account number 1 imene timachula kuti za boma pena timapasidwa ngati thandizo pena zimakhala ngongole ndiye zifunika kuti nzika ina iliyonse izindikire kunena kuti palibe cha boma ndalama imene imabwera mdziko muno ndi ya inu ndine ndipo tichite chidwi ngati wina akakuisa kaza ndalama ija timuyang'anisise kuti kodi amene ndani timfufuze chinthu chachiwiri ntonena kuti mawoti bomawa ndi amene samatipweteka tikati boma timanena tipani chimene chikulamula ndi anthu ake amene ali mipandowo amene ali ndi zolinga zawonso zawo za personal za selfish zozikonda pamene mukaona gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino amanena kuti boma ndi inu ndine mphamvu zili ndi inu ndipo komano tonse sitingakhale ma president tonse sitingakhale ma minister tonse sitingakhale ma MP ndiye timasankha kwa anthu azikatiyimirira ndi anthu achi tikasankha m'malo moti tiziwatuma timayamba kuwapanga glorify timasandusa kupanga timilungu kuti akayankhula zimakhala ngati kuti zili m'Bible zinthu ziwiri zimene zizi mukaziyang'anisa zimene zikutipweteka komano tithokoze kubwera kwa maprogramu osiyanasiyana ngati awa amalawi ino ayamba kuseguka amalawi ino ayamba kudziwa kunena kuti katundu amene aliyense ali mdziko muno ndi wathu kuphatikiza katundu amene ali pansi pa nthaka chinthu chinanso chinena kuti miyalayi aliyense akungokumba sitinakhale pansi ndi mwina chifukwa chimene mmene munafotokozera kuyambira program kuti atapanga kauni unuja ripoti yake sanatipase zimamvesa chisoni kunena kuti mukuti stakeholder wankulu ndi inu ndine timalipira msonkho timakavota koma pakakhala zinthu zabwino simutiuza mmangotiuza zikakhala zowawa zokha limene kalipoti limene libwerepo oyera apa kunena kuti akuluakulu mwapo maona awa kukaronga kuli uranium kukasiya kuli rutile kwakangangunde kuli limestone mbali naye kuli rare earth nawo tizani nawo golide alikuona iliyonse pali zinthu zina zimene timene kuti tizigwise ntchito panopa malinga ndi zofuna zathu za pano ndiye pali zinthu zimene tizisungeko tisungire mibado inayo chifukwa padakali panopa mdzikomo tikukhalamo malo mwa ana athu ndi zidzukulu zathu tikangoyamba chilichonse kuchikumba kwangotere kusogoloko mitumbira yathu azayitukwana zakhala ngati anthu oti tinalibe nzeru titimayang'anira za anthu ena ndiye pamafunika international consensus an open and candid discussion ya imene zilili mineral deposits ndipo kuti tiyachita bwanji koma poyambirira kanchitidwe akakumana kuti zingolola anthu abwera zingokumba zinthu azipita nawo tikayimise
katundu wambiri miyala yambiri yapita kunja mzina lo ikayesera exploration anthu ena maposidwa 15 years license atazingoyesera akupeza kuti kunyamula matani akupitisa kunja akapitisa kunja kuja akumatinamiza kumakagulisa ife siti kupindula chinthu china tionera kuti ndinakambapo zona tiunikenso tikhazikise nyumba ya malamulo yapadera ingooneka malamulo za migodi nkhani ija ya Equity akunena kuti kampani mukayipasa small scale mining license boma silikhalapo ndi gawo lina lilonse koma mukayipasa large scale boma likhalapo ndi Equity magaza kuti tikhalenso clear kunena kuti mgodi wina ulonse kumalawi kunoko boma lizikhalapo kapena kuti amalawi aine yake pa 100 kwa cheri yonse 70 kwa chezikhala yawo chifukwa zoona kuti iwe munda mwako muli zinthu ndi abwere anthu ena akaza kolole ndi ane munamota kolola matumba 100 koma inuyo anamiwa kapena atunga tikupasa matumba 10 kuma munda wako matumba 90 akupita nawo zimene sindikuza kuti zinachokera pati anthu mpwa chani ngati lero amalawi sitikukuya nazo nthawi yakwanona kuti we should interrogate tizifunsa zimene anthu ena amatiuza ngati maexpert wanso amakhala ngati akuyankhula ndi expertise koma kuntimaku kunsiku kuli dyera chifukwa anthu akamabwera amayamba kupha mitu amakayankhula ndi maexpertiwa amatiuza kuti ayanamiwa awo sakuziwa chimene akuyankhula awa sakuziwa zimene chakuno sitikuziwa inde koma pali zetu zotani zoti miyala yathu zikapindulira mayiko ena pamene ife tizingoyang'anira mwachisanzo ndakambakale kuti president anakhazikitsa lamulo lonena kuti miyala isapite kunja isanapangidwe value addition chifukwa chani kampani zikulu zikupitisa andiso tiziwe kuti ngati tikulola miyala yathu mwatuluka mdziko muno tikulola ntchito zathu zipita kunja koma pamene popo anamiwa pamene mukamba za kuti munakambaponso zonena kuti mabani amene amaperekedwa zikuoneka ngati zileso zimenezi zimangogwirira kwa Malawi anthu ochokera maiko akunja amene ali muno akupanga zomwezo amaoneka ngati kuti sizimapanga apply, it doesn't apply for them. Now mukuona ngati kuti anthu akunjawo angapange zimenezo paokha kapena makhalanso ifeyo amalawi amene timachita aid timathandizira kuti anthu akunjaja azitha kutigwirisa ntchito kapena kutipondereza ndi kutitengera miyala yathu? nkhani yabwino ili pa ntchito imuboma limene yachita posachedwa pamati operation balance code mukayang'anisisa amapita kumene kujako kumakamenya kuwotcha kuzunza amalawi eni yake ndithu akuti akusankha anthu akunja pamene aliyesa akuziwa kuti mdziko muno aliyesa ali national ID bwanji fika pamene chosangofunsa kuti aliyese tione national ID anthu awawa ndi amalawi. Why calling them illegal miners? The better way of putting them was kuti akupanga zinthu informal. Now akupanga informal chifukwa chani alibe information alibe kuthekera tapangeni organize mwaike magulu mwapasi maphunziro mwapasi zipangizo zenera apange zinthu zamosamala malamulo koma nkhani makhala kuti atsogoleri athu andale ndi amwenye amagwirizana dziko ngati likuonongeka ndi magulu awiri atsogoleri andale ndi anthu amene amasankha kuti akakhale akulu mbomamu komanso amwenye ndi amene akuononga zinthu. Mukayang'anisisa muno bwino mpeza kuti ma exercise lamulo labuno bwino lija amakalikhotesa dala ndikuti kuti apindule munthu wina wake. So vuto lalikulu ndi ifebe chifukwa chani timayang'ana kumbali titifunsa mafunso olimba anthu awa taatuma katigwirireni ntchito timaasandutsa mabwana akayankhula zimene ayankhula zija zimakhala ngati gospel of truth. Palibe munthu amene amafuna kuti apange challenge chifukwa chani ukapanga challenge iye ayi ndioneka ngati owukira ndioneka ngati achita kutumidwa ndioneka ngati ovuta ayi tiyeni tizivuta moyenerera. This is why zinthu zikavuta anthu they apply for holy anger kunena kuti atiyeni tikwiye koma tikwiye molemekeza malamulo tiyeni tifunse mafunso olimba chifukwa chonena kuti pokapoka ngati zinthu mukupangira mobisa amalawi sapindula. And izi zimasusana kwambiri ndi gawo 13 la malamulo a dziko lino amaneneratu kuti anthu akakupasani mphamvu muzipanga zinthu zopoyera komanso muzipanga malamulo progressive laws and policies. Mwachisanzo ngati tikuona kuti lamulo lathu la zamigodi la 2023 likuonesa ming'alu muli mabowo tiyeni tiyitanise nyumba ya malamulo ipite kakonzenso pamene pati tisamakankamine chinthu tisizi kutithandiza koma zimene zimachitika mwadaladala chifukwa anthu atsogoleri athu ambiri ndi adyera. Atsogoleri athu ambiri amationa ngati mapepala sationa ngati anthu ndifa yake amalolera kuti anthu azitimenya amalolera kuti azitivulaza chifukwa chani akudziwa kunena kuti anthu awa chisankho afuna pachisankho basi tikapita tathana nawo kenaka azadikiranso 4 years 5 years. So tikuyeneka ifeni tisinthe akatimenyamenya mzizafunsa kuti kodi chimene mutimenyera ndi chani mwayiwala kuti timavota ndi ife mwayiwala kuti timakhoma sonkho ndi ife ngati tikuphonya titabwera ku office kwanu license mnatipasa malicense sapereka kwa anthu malicense akupereka kwa amwenye malicense akupereka kwa kampani zakunja tolinga tikuti akapanga zimenezi amachepesa ndalama zoti zipekere kuboma kumbaliku amakapasana ndalama zina. Anthu ambiri mbomamo alima akaunti kunja
amene amakatengera ndalama kunja mwachisazo ngati mgwirizano ngati yosekesa ngati iyi sikuti imakhala kuti anthu asakuziwa akuziwa bwino lomwe kuti tikulakwa akuziwa bwino lomwe koma makhala kuti waja atenga ndalama za nkhani azibisa kunja. Chabwino ayi zomwe kwambiri Namiwa Innocent ukumva amene akufotokozera. Ndimafuna kuti ndingwauza iwo amene akutisatira makamaka pa samba lathu la mchezo la Times 360 Malawi kuti mutha kuyika ndemanga zanu ndipo tikuwerengerani. Sitingawerenge ndemanga wina aliyense koma ndemanga ndithu zingapo tiwerenga. Ndamva pa wina Filimon Chinjati Chirwa pa Facebook pamenepo mukuti mwina pali chisinsi chimene boma lathu limatibisira kwa azunguwa because sizimveseseka zinthu zake nawonso akudabwa kuti akodi chani ndenawa ndithu ambiri akuyamikira kuti Namiwa ndi katundu mwapwetekesa Namiwa ndi dolo akuyamba kuti Namiwa anabwera kuzakhala Namiwa ndikatakwe onsewa ndi makomenti amene akuyikidwa pa Times 360 page yathu ya Times Radio ndipo tikupemphani kuti ndemanga zanu tayikani nkhani iyi njo khuza tonse Amalawi ndipo Namiwa ananena chinthu chimodzi pamene ndikhuza kunena kuti timakhala passive timakhala anthu opanda chidwi pa zinthu zimene zili zathu zomwe so zimayambika tu ndi program ngati tukamba za miyala mudziwe inu amene mukumvesera kapena so kuonera program iyi kunena kuti adindo amaonera programu adindo amamvesera kulinji zimenezo nde mudziwe lolemba lachiwiri lachitatu amatiuza ndipo pakakhala kuti pena pake papweteka amayimba sofoni pena pake pakhala kuti pasangalasa amatipasa so feedback koma ife tikupitiliza kutumikira Amalawi ndipo tikuti palibe nkhani imene ife tingaithawe tufuna zonse tizikambirana cholinga tiye tithandizane kukonza dziko lathu ndipo lero tukambirana nkhani yokhuzana ndi ntchito za migodi. Innocent mwina ndipange adi kuti mwina for the past 2 months I've been trying kuti I should reach out kwa a mining authority yes akumalawi kunoko every week tifuna tipange program tikambezi kuma yeah I think last week no manata khanga tipali zosintha zina ndiye basi sitikwanisa kupanga program ine so for 2 months I've been struggling kuti mwina tikhale ndi this discussion takhoza kumanena kuti ayi mwatengana miwaoka I think again malunga ndamene zikuvuta kuti otherwise mark effort inalipo yes kuyesetsa kuti timve nkhani ndiyo khudza kwambiri Malawi ena akuti akanga nkundi sakupindulira anthu okhala kumeneko ati pali ngati ka conflict malo anthu ndi akanga nkundi mwina those are some of the things zimene zikubwera now mwina amene afotokozera Namiwa ndikuona ngati nkhani izizi zikutivuta chifukwa kuti Amalawi iso alibe information yoyenerera sakupatsidwa information yogwirika information yanje imene mufuna information yonena kuti mwina even lamulo la za migodi limene lapangidwa 2023 Amalawi ambiri mwina sakulitsata kuti kodi limatani pakwena pakhale chidziwitso boma deliberately lipange chidziwitso kwa Amalawi mujanga pangira ndege yakauniuni panali ma adverts all over mumawayilesi mumalira tinyimbo mumatani mwatifotokozera ndi apadutsa ndege ikupanga kauniuni ifuna ione kuti pansipa pali chani anthu akayikutani zonsezija anthu anapeza kuti mpakana azigwira azimvetsetsa pakadali pano mumangomvano kuti iye kukasiya uku khangati kuli ngodi kodi rutile ndi chani kodi rutile amene yuyu akhoza kubweretsa phindu lotani ku dziko la Malawi those gaps missing information imene yoyo ikutipanga Amalawi kukhala anthu amene mwina sitingathe kupanga active azinthu ndifaka Namiwa mwina amanena kuti amayamba kupha nzeru kuntundako endakapha anthu nzeru kuntundako nawonso amazapha nzeru za anthu kumusiku. Tukupitiriza ndi program yathu ya kulinji 20 minutes to 8 ndipo lero tukambirana nkhani ya ntchito za migodi. Mlendo wathu mprogramu ino ndi Sylvester Namiwa kuchokera ku bungwe la SEDED ndipo timayenera kukhala ndi Dr. Glenn Malunga amene ali kaswiri pa nkhani za migodi koma zikuoneka kuti line yavuta. Innocent Mphongolo amene ndi naye mstudio muno wakhala kuyesesa miyezi iwiri kufuna kuti apeze akuluakulu a migodi mdziko muno kuti adindo amenewo abwera zati yankhule anavomera poyambapo koma kenaka nkuona ngati akuthawa kapena kuti akusintha kuti basi titakhala nanu koma ife tikuti nkhani njofunika kukambirana ndiye apa alipo monga nanena ena amene akutisatira akutimvera pa wireless komanso ena amene
akuti satira pasamba la mchezo la Times 360 Malawi, ndipo pasamba limeneli amene mukutionera mwayika makomenti osiyanasiyana. Muziyika ndithu makomenti amenewa tiziwerenga bola osatukwanana tikonze Malawi. Ndipo apatu makomenti abwera kuchoka kwa Jackson Njoa akuti namiwa amatifunira zinthu zabwino ife Malawi. Ena Aaron Gondwe akuti nkhani za miyalazi simzingati business ya using'anga. Ukafunsa kuti anzathu muli business ya miyala umva ayi. Umva ayisitipanga zimenezo. Anthu amabisirana okhaokha mangozi wanzako ata ndi license kumasudzi wakuti amapangira kuti ena akuti a gift amene nda gift bottoman ya Spark Mabuka akuti namiwa ndomenyera ufulu wenweni osati vimbalangondo vya kwina kositi chula maina anthu anamiwa kuyankhula za nzeru. Amenewo anali a Matthews Mangati kwa pali utenga wina apa amene wandi peza kuchoka kwa a great Desmond George akuti as long as I'm a citizen of my country I can't be an illegal miner. Akuti neo kala Malawi simukandichule kuti ndine legal miner kulibe. Ndi akupitiliza akunena kuti the government itself is acting illegally by accepting foreign thieves to take our minerals. I think tikuyenera kuyamba kukhala ndi maforum business people mmene azimenya obwerawa kuti boma limve zimene ife tikufuna. Boma lathu lili very corrupt in these businesses. Akuyankhula ndithu osiyanasiyana a Malawi pa tsamba la Times 360 Malawi. Iyi ndithu ndi program ya Kulinji. Enanso kuyikapa maganizo awo akuti Felix Wasopano Mwale akuti kodi ndege ija is it still available? Ndifusireniko kubomako ndikuyifuna kwambiri. Osata onena ija mwene kukulisidwa ija kodi Malawi tichifukwa matibera anthu maminoziwa mwete kambeza maminozi mukamba za ndege kukulisidwa ija asogolera ndale dozikonda amayamba kuona kuti ndipezapo kapena chiyani. Amene nda Ephraim Kilembe. Ndipo onsewa ndi ma comments amene abwera pa sambalatu la Times 360. I love Mosaima akuti mpaka 2 months akakambireni mpaka azabwere pano. We don't have information about mining. Nice tipange zophunzira kapena mutiphunzise. Ndiye mukuona anthuso akutikira kumbuyo kunena kuti ayi amene wotu mwenena kuti mupitirize atiuze information fuka Amalawi ambiri kuvomerezana ndiweyo Innocent akuti we don't have information. Yeah. Tipitirize motani ndikuona ngati atolankhani athu pano Bernard Mhone wa kumzuzu ali pa line. Bernard ukundiva Bernard? Ndikuva ndithu yana kawasuka bwanji. Ine tundadzuka bwino. Kaya uli mbali ya mzuzu? Ndili mbali ya ku Mataifa nikotero. Chabwino. Ndendi nda Malawi awiri amene aisata bwino nkhani imene chamba tiutwe. Ine ndine Noel Yohani. Ndimakhala ku Kafwale. Chabwino. Ndimapanga business ndonimo. Nkhani imene kuti ngati dziko nasankha njira zikapo zotsata sokolo chuma cha dziko lino. Njira imodzi ndi nkhani zokhuza migodi. Za migodi. Mamuzona bwanji nyinyi ndikuenda mtiko. Ntchito za migodi ndi njira yabwino yopititsa chuma pa sokolo. Komano ngati Malawi palibe phindu nazo zonse zimene tikupindulapo. Chifukwa choti ambiri amene amapindula ndi anthu andale. Ntchito za migodi zimalowetsedwa ndale mpaka tikulephera kuti tizipita pa sokolo. Komano kuti chuma chochuluka kwambiri. Kototi angakhale project yathu ija ya 2063 ngati chuma cha migodi chingaende bwino ngati 2063 ndoti titopanga achieve. Komano ngati dziko palibe chimene tikupindulapo. Zikuvuta basi. Mmene ndanenera kuti zikumalowa ndale. Ambiri akumatapita kuti akapeze license mwachilungamo. Kumatenga nthawi yayitali. Pamene ena atopita kuti akatenge license zatengera masiku ochepa. Useza kuti amene ali ndi ndalama ndi amene atokwanisa kuyendetsa nawo ntchito za migodi. Ndithago. Then amanero kuti pali chinsinsi chomwe chimachitika ku nkhani za ntchito za migodi. Mwina kuweza kupangisa kuti mwina chuma cha chipondezede. Mukwiza nawo? Ndikugwirizana nawo. Mwachisazo tentioneka kerekera ina anthu amene anapanga zinezi anapindula kwambiri koma ngati dziko tinapindula motani. Just imagine we say wa Kalonga kumene kuli kayerekerako
ikodutsika ndioimba kwambiri komano ngati dziko timene kuti tipindule ndikuti konzera mfeuti kupangisa anautsekula pano anautsekula kumabe kupindulira anthu andale amene angaone maphindu mu chimene chichi komano muone uje mutanyamuka mudziko muno kuti mukafika kukaelekera mutenga nthawi yaitali kwambiri tichikutipindukira ngati dziko komanso kuti anthu ambiri akumafa zifa zachabechabe amene akumafa ndi anthu osauka koma anthu olemera amene akumapeza maphindu labwino migodimo akungokhala even kumangidwa amene akumamangidwa ndi anthu osauka chifukwa kuti alibe poimene ndi ntchito za migodi ndi zabwino komano ili kutali ngati tingasiye kulowetsa ndale titha kuchita bwino ndetu ako ziko msiwa bwino timaize ndino finalist ine ndi Mr. Augustine Faro Jere imakhala kwa Luyinga yeah kandi mene muri bwanji ineyo ngani ndayimva ndi topic yabwino ndithu kumalawi kuno ndikumbukira akulu ena ake imata George Phiri anazankhawo maonera kuti kumalawi kunoko tinde zisogoleri oziwa kuyankhula koma kuchita ndimene ida sogoleri oteno chifukwa zinena zimenezi kuna veka pakati hapo nkhani ya ATM strategy agriculture, tourism and mining. Sono mapillars atatu amene wawa agriculture, tourism and mining. Mapillars amene ifenga da Malawi tachike ko chidi kwambiri biko ili singa sauko. Panopa tindi vuto la forex for example. Tindi migodi imene inango pangidwa misingu. Timadalira kwambiri agriculture yake sinayo sombe imozi yapoja basi ngati dziko akuishuwa serious kuti tikabwite kwa kuima ifeo ngati dziko kumadalira kuti zikwa mangwala zikwa mafuta zikwa petreza dipoja yeka serious ngati dziko. It's now time yoni kuti ifeo ngati dziko tiduke ionyesha madera yene ngati mining kumene kuchako kuli potential yo dziko lino likopeza chuma chambiri ngati forex mene uvuta pano pai. Look at Zambia and that Ethiopia. Copper belt. Awika chidi kwambiri kumene kujako. Ndipo ziko la Zambia la ima pa mikodi. Kuti chuma chawo chipite pasoko. Ife ngati ya Malawi na pesa ndawi ya kwana. Tione ku mikodi ku. Kuti ngapange bwanji kuti ziko lipindule likaini mphamvu na chuma. Yes, tuvuta pasi. Chimene chikuvuta ndio kuti nya mikodi. Ku mikodi ku. Chidwi kwa sogoleri atu chikone oli ngati chotepera hapo kwambiri alibe chidwi ku migodi chifukwa chani alibe chidwi kuli anthu ochepa amene kupindula ku migodiko makamaka kuntunda kwa sogoleri ndi ochepa amene kupindula ndiye sakufuna kuti ikhaindi chidwi kwambiri kumene kuchako ponena kuti pamapelo pake zionera ngati kuti dziko likhala aware kuti ukuli chani dyera chamanene choncho kali anthu ochepa amene kupindula ndesa kufuna kuti kuli kuja kukhali ngati kuti dziko lipindule ngati as a whole. Pakati apa nanzika kuti kuli imati regulatory authority kumene kujako kumigodi kuja kukhale regulatory authority mining mineral regulatory authority kodi amakhale responsible kuyang'ana ntchito za migodi mpiko muno ngati mene tili ndi amera kuyang'ana za mafuta magesi kumaini kunokoso kona khale regulatory authority kuti ziko ngati ilipo ili pasi sikuoneka kuti ntchito yake ndi imene kugwiridwa kumene yawo. So it's up to that authority, okay, regulatory authority ija izuke yambe kugwira ntchito yake sabwe wana tilekezo amene Bernard Mhone ndathokoza kwambiri ukhale ndi siku lopambana. Ayi zikomo pamene tikupitiriza program yathu ya kulinji 10 minutes to 8 tisanapiteso kwa anamiwa kuti apase mwayi kuti amalize maganizo awo pa nkhani imeneyi ya ntchito za migodi
ndiso ndi mautenga oti tiwerenge pa samba la Times 360 Malawi. Indi samba limene tikuonesa mu studio muno kuti anthu azithanso kuona zimene zikuchitika pamene tikuulusa mawu mu mzinda uno wa Blantyre. Ndipo mautenga amene mwayikapo a Malawi ndi amikire. There's some very constructive comments amene akubwera. Timayamba kukonza ziko motere, tisamakhale kuti tikayika anthu akangoponya pa Facebook zina zake basi zongosekesa nde ma comment ambiri koma tikamakambirana nazo kufuna kukhuza dziko umapeza kuti anthu mwina chidwi palibe. Koma apa ndikuona kuti chidwi chilipo, Amalawi mutumiza mautenga, ndipo ena mukuti dziko lino limachuluka tsogoleri odzikonda. Mota Steve Namiwa amayankhulira chilungamo. Amene wanda Felix Nkoma. A Francis Stefano mutaberedwa miyala yambiri kupita kunja muzina loka yesa. Imene zonzoonadi akuti testing basi tu miyala pesa kuti yapita. Wena akulemba a Max chakomaliza akuti Malawi ndi dziko lolemera koma ndife mbuli za wanthu sitimafunirana zabwino. Anthu ngati Namiwawa anakhalapo 5 bwezi mwina tili patali. Koma kuti tipeze license pakufunikanso zinyengo pomwe kale anthu amatengedwa kupitidwa kupita ku Zimbabwe kumakakumba golide yemweyo kwathu kuno aliko nkumatikaniza kuti tiyambe kukumba tokha. Tili ndi kuthekera nkani yokhuzatu makolo athu ambiri ankapita ku timati ku Sozibere amapitanso ku South Africa ku Joni ku Jawani ndiye wenanso amapita ku Zambia Overbelt ku Kitwe Ndola china Wansha uku madera akumeneko. Koma akuti nthawi yonse imene makolo athu azigogo athu amakafera ku Sozibere ku Zimbabwe ku Zambia ku South Africa miyalayo inali kuti kuno inaliko. Amaenda pansi mtunda wautali kukwera treni kuyenda mtunda wautali. Azungu kuna nakubaya uzangulalikira basi kutisiya. Pali chinthu china mwina chimene sitinachimvetse. Anamiwa tatimalizirani program ndi paganizo anu. Amata Malunga ali pa line. Malunga kuti ali pa line. Yes. Pepani Dr. Glenn Malunga mukundimva? Hai sakumvekanso. Ndiye Anamiwa timalizireni mbali yanu. Sylvester Namiwa amene wonso kalangati palaini pa sakumveka. Iwe mbali yako Innocent ukatengera kangati wina kuyankhula pa phone pa nda Malunga kapena Anamiwa. Hello. Yes. Mwandimva nda Malunga kodi? Tipepesa kuti tavutika nditu program yonse kuti tikugwireni bwinobwino koma panopo ngakhale nthawi yatha tikupaseni nditu 3 minutes 4 minutes kuti mufotokoze kuti pamene mukuona kuti timalepherera ngati dziko nkhani yokhuzana ndi ntchito za migodi ndipati ndipo titani kuti titukuke ngati dziko pa nkhani imeneyi. Mmene amayankhulira babanya Namiwa ndamva bwinobwino. Chimene ndaona pa nkhani imene yakambidwa lero ndi zakuti nkhani za migodi sitiri kupereka uthenga womveka bwino kwa Malawi. Kachiwiri sitiri kudziwa bwinobwino kuti ntchito za migodi zimayendetsedwa ndi malamulo motani. Kachitatu Amalawi timakonda kuti munthu atifukire osati ife timpukire. Ndiye chimene ndingatambasule pang'ono ndi cha nkhani ya Kangankunde. Chabwino. Kangankunde azungu atabwera anagula alisivale license yawo ya ijakuti mgodi wa ung'ono medium mining license. Chabwino. Ndipo medium mining license azungu ajasala kuchitsidwe anayamba kafukufuku ndikumatenga masample aja kumabisa kunja kuti aone kuti kodi miyala imene yanena zaidi ili pati penipeni. Jaza kamaona kuti jamana ngati kampani ija
tenga miyala kukagulitsa kudzera ku kafukufuku sivili zonse yani tsopano pazimene apangaka ndamkuze aona kuti mgodi usiwokwanira kukhala waung'ono koma waukulu koma ndi license yaying'ono ndiye pamene sikuchitika panopa ndizakuti akukambirana ndi boma kuti license iyi ayibweze ikhale yayikulu choncho isakakhale yayikulu ayenera kukambirana pa mgwirizano zamati mining agreement Lopa ali pa mining agreement akagwirizana mining agreement ija boma likaputitsidwa liyapatano license ya mgodi waukulu izi zisizokufotokozedwa bwinobwino ngati ndanamiwa kuti anthu ena amalephera kufotokoza chilungamo ndiko kuchenjeza ntchito zawo sizikudziwa koma tiatsogozaaniwa kuti akutisakira ntchitozi koma anovuto zakuti azimiwawonso alibe information yambiri yokhudza za migodi ndiyeno akamala mfuka saizina amene swalibe nkhani za migodisi amaanazanamiwaja sizonse zimene akunena zizolondola pamene sizolondola komanso sigulolanyamiwa sakaosalamiwawo alibe information yokunena ndiye tingopeza chibwino kuti tikazalimitizana bwinobwino tizaunikirange bwinobwino pa nkhani za migodi ndezikuenzera ntchito ya boma kuti anthu awo ulinzi wake ndiwotani makampani ulinzi wake ndiwotani tisamendelezayi makampani kuti aziyakuwasa ntchito zimene akupanga isonzikakhutirira taina kukhulupirira boma ndi anthu amene timasankha atipase uthenga wabwino amalunga inuyo uthenga woyenera pa Malawi tichenzere limodzi koma pamwe pano pa izibrizi chabwino inuyo ngati expert pa nkhani ya ntchito za migodi tikufunseni fuka ambiri fomwe nasitidziwa zimatenga nthawi itali bwanji kuti ayeze masampulo ndipo masampulo amene akuti akhale ochuluka bwanji chifukwa takhala tikumva nkhani ya masampulo kwa nthawi yayitali kodi zimatenga nthawi yayitali ndipo masampulo saiziwo amene okhala ambiri bwanji funso labwino kwambiri kuti mgodi uyambe kumangidwa amatenga zaka 10 kufika 15 chifukwa pamene pali mgodipo sipadziwika amene kutenga masampulo dera lalikulu pamasampulo paja nyalaja mapezeka ninyamusi mapezeka jamasiya madera amene nyalaja sikupezeka mpaka afike pamene masampulo akuchano kuti nyalaja ndinyolo ndikumakhala kutenga masampulo kukayesa mpaka zaka 15 pa nthawi imene yonso amakhala akufufuza kuti kodi nyala imeneyi tingayipukuse bwanji kuti nyala umene tikufunawo wanchogwapataliwo upeze tigulitse imeyo timatiri pilot studies zezimabera feasibility studies tizimutezeso ndalama zozebera kumabanki akukaibe ndalama zama zimazebera kumabanki zimazebera kumadima ma-shareholders kapena ma-stock exchange then akapezano uzenyuza kuti apezano zama zochegula mpozi pamakhala bankable feasibility study imeneyo ndimene makapisa mabanki akunja anthu oyenera kuikapo ndalama nga azikitirize zoti nzama zawo zibwerera ndiye sizoti ngati kuzimbambewa kupita chire pochachire kuzimbambewa kumawocha iye azinakonga nthawi lero ofuneka zikhazi nthawi yabwino anyamiwa nzogwiza ngawo awu ndinawa za migodi ikhale pansi ndina civil society kapena unyenyerera anthu chabwino ti akaphiri tikhale pansi kambirane bwinobwino za nkhani ya migodi imene mayenzera ndimene tikambene ndi bwinobwino nkhani timvesese amene wa Dr. Glenn Malunga amene ali kaswiri pa nkhani ya ntchito za migodi koma chifukwa cha nthawi tiweruke
tithokozenso bambo Sylvester Namiwa kuchokera ku Sided amene tinali nawo mpulogalamu iyi, ndiyamikenso mtolankhani wathu Bernard Mhone mu mzinda wa Mzuzu. Pamakina panali Christopher Nkosi, koma amene anakonza programu iyi amenenso ndinali naye mstudio muno ndi Innocent Mphongolo. Mpaka na Lolemba pateza bwereso ndi programu ina ya Kulinji, ndikuti Amalawi mwakuma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesti yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumboro bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwazuka panji ndakate mziredio kukulijani Kulinji, tikudalira inu, Kulinji, Amalawi kulinji.